saya batuk. Maaf kalau boleh tahu namanya siapa Mbak? Sama saya. Baik Mbak, untuk gejala batuknya sendiri itu batuk berdahak atau batuk kering? Batuk kering Kak, soalnya 2 harian ini saya sering makan makanan yang berminyak, juga terlalu banyak minum teh. 2 hari yang lalu sudah minum obat atau belum ya? Belum sempet Kak, soalnya nggak terlalu parah. Selain itu ada gejala lain seperti flu atau demam? Kalau flu sama demamnya kayaknya nggak ada, masih normal. Sebelumnya apa Mbak ada alergi obat? Untuk alergi kayaknya Normal-normal saja ya berarti ya? iya. Baik, saya ambilkan dulu obatnya. Oke. Jadi ini obatnya untuk batuk kering yang Mbak rasakan diminum 3 kali sehari. Lebih baik lagi diminum 1 kali selang 8 jam. Jika sudah tidak ada keluhan lagi terhadap gejalanya, obat dapat dihentikan. Bisa diulang apa yang tadi saya katakan? Ini obat 3 kali sehari, diminum selama 8 jam. Kalau misalnya udah nggak batuk-batuk lagi bisa dihentikan. Iya benar Mbak. Semoga lekas sembuh. Untuk makan gorengan, makan makanan pedas dan makan makanan es, untuk saat ini dihindari dulu ya Mbak. Iya. Saya bungkus ininya, nanti dibayar di kasir.